tingakumane ndi mavuto a mtundu wanji, ngakhale tingakumane ndi ziphinjo zosausa za mtundu wanji, kaya ndi matenda a mtundu wina uliwonse, kaya ndi akolona amene avuta panowa, kodi kapena tataya okondeka, komano chodziwika chachikulu chomwe ngakhale mavuto onse amene tingakumane nawo, ifeyo tisataye mtima. Ambuye wathu ali Ndipo adzatiteteza, nthawi iliyonse amakhala ali nafe, adzatisamalira kufikira chimaliziro. mpaka na kubwera kwake. Amen.